Kümtsü lo Alhou she. Inavi. Atsala hipau ye Ampeu no ningu lau akivi mla tsüna. Atsala kivi peni kümgha tsüke, Nimpeu ni Alhou shikimthi ani. Aki südoni atsala hipau ye adokusho lono, ini khuchekeu, khokichile tsala kehiye. Anhezüpiji, aküpülüvecho no, atsala hipau pe kümgha tsülo pi. Mla akeu gholo akighinighi, itomo khano, ini khu akeu, Ampeu no atsala kivini kümgha tsüke, Ampeu Alhou shekhe shikimthi ani. Akiniu shighi, Puna Bazar Sümi Baptist Akukuhou East Dimapur. Eno, Zükihe Ghami Baptist Akukuhou, hilehi. Ningu akukuhou kini, apuna kini, ahi pulo, ngolu kepu Ampeu Alhou küpüghü kivini kümgha tsüke. Thoke kümtsü, ningu no chesü ighikeu, kughusü ighikeu, igho ishi, kümsü jono paye, thoke kümtsü Alhou no akivi mla tsükeu. Eno ningu no mighi akeu kümtsü paje kipi pughenguno mighi aghi lupeke, Ampeu Alhou shikimthi ani. Eno pa küpüghü shi küpülupeke, aki kihu pesü Nimpeu ni Alhou tsüani. Hilehi, New Reverend Doctor Z.K. Rochelle akhi akichiu, eno ningu Alhou qemi. Eno, shikimthi, ghutulakhi ningu ala ishi kutou ye timi no mgha kile tikile kishi mo vengeu no aqo aqo lono huthu pilo no lakhi pu pe thalveni shiani. New Reverend eno ningu Alhou qemi ghutulakhi ningu alo shi ghutulakhi puthugho süpeni shiani. Shikimthi qalvetsü. Akiniu no, ni kukuhou lo eno ni pughuna lo, council member eno itaghi chairman tipau gholo kükamiqo, ighi akemi kichimiqo kusa akeqo shikimthi ghutulakhi ishi puthugho süpeni shiani. Shikimthi qavetsü. Aküthu shighi, ni kukuhou lono aghinimi eno aghinilimi, deacon deaconess mi, akukuhou lo kutubopu, eno itaghi ningu gholo, ni kukuhou, Purana Bazar lono ighi akemi ningu kümtsü ghutulakhi nongu ane ishi puthugho süpeni shiani. Akiniu shighi, akukuhou hipau lo aphuna lo, Alhou qemi, tipike toi pastor eno women pastor kumo ye aküpütsa ani pikeu no ighimla va kemu kütami ighi aghi no paye, Alhou qemiqo ighi no shikimthi no ano puthugho süpeni shiani. Shikimthi qalvetsü. Akukuhou lo, pashelo, akukuhou lo kümlami, akukuhou lo kümlami aghami. Eno, aphuna lo ampemi kükamiqo, council member qo, ighi aghi ghutulakhi shikimthi nongu alo puthugho süpeni shiani. Shikimthi. Eno, gholo, hilehi new pastor, eno, abolomi mu aghamiqo ighi akeqo shikimthi ta ghutulakhi ishi puthugho süpeni shiani. Shikimthi. Akhala no ishi aqo lono kilikithiva, lütsü, chimekeu aghi pinomu kimina kipuni qhisüpeni shiani. Hi ningu, lakhi no lakhi, paye khu nye khu kena, pi ishi ajuaje kimchighi, alkha ajuaje kimchighi, pimla va kema kipumi qhitsüpu, hi kilikthi, kilekino hi hukuthu shilani. Alhou no aküpüghü, pesü ningu kümgha tsüpu, ini khu akeu, ningu küpüghü, ningu kimji, pekithi sone kutani. Ike, aküpüghü paye kümtsü lo ani ke, tighenguno aküpüghü paye phisü moveni. Ikemu, hukuthu shi Alhou tsa phisü no aküpüghü lo, vejo akeu toi pe thasü oveni. Leshe akheno she küthü lo Alhou tsa lo ishe pani. Kime kile keu shikipili. Aküpüghü hipau ye Alhou no ni kime, eno ni kukuhou no Alhou qemi kime, eno itaghi ningu dolo kime kile keu Alhou no akivi mla tsükeu lo ita pa shipili ghi Alhou tsa hipau no aküpüghü bokha shini shiani. Kikime, kime kile keu shikipili, leshe akheno she küthü. Ajo lakhi no küthü. Alhou timiqo kutupo pe kha keu ye keu toi, jukighile pu shi akivi kela. Hiye amekusho olive teli pe nupu ake toi ke. Tino Aaron kütsü lono pa kichimi lo, eno aphi küzü shelo qoiqi ake toi ke. Hiye Hermon naghuto tsüzü no, Zion toghi lo qhipuku ake toi ke. Tileno Ampeu no pau kükümgha tsünikeu, ti aküxü ashikha kha keu shokhi shike. Hiye Alhou tsa pesü aküpüghi pu abo khashighi phisülu ani. Timi no pügha cheni, ikemu Ampeu Alhou no aza tsükeu, timi kükümsü lo müsü tsükeu, vecheo no mla acheni ke. Hebrew akhe 3 ajo 4 lono pike. Aki shipa keu kümtsü timi khami no shipa ani ke, ikemu thokha jeli shipe pa keu ye Alhou no ke ipi. Hi Alhou no püghü pe pa ani, eno aza tsükeu shi kupulu keu Alhou je pitsü ani. Shi ningu no, ningu küpüghü hipau, pekithi sigha keu ye Alhou je kipi pu ke. Eno pa je pipitsü ani. Eno ni küpüghü hipau hu kuthu lono ashe kukuthu lo Alhou je kipi pu shilupeni. Keu amighi kivi, hipaqo mlakhi akümla kivi mlalu keno Alhou no aza tsüke, akihu pesü Alhou tsü ani. Itehi ningu küpüghü lo ake toi, hukuthu kighini shiluve peni ke, ino nivikhu vijimo akheu ado kivi peni pasü tsü ani. Akighini shiveni. Aküxüpu, akimithe, ajiküvü, ajikipina, pülha pujulo, osuhupe achekeu Lhou. Ino shekhe no shikimthi keu akiviu, eno akiqheu pesü, ogizülo khetsülu pagani. Ampeu Jisü, ayeghi hipau lo, thokha thime kümtsü o küpüghü vecheo no ighi eno wove acheni ke. Nono, kithimi pelo, khileu veke puke no pekithe acheni. Küxümi pelo no, atuthu eno aküxü tsüpepa keu tüxü dolo no, ayeghi hipau lo keu mla no, itha no, kha ama sa keno tipaqo kutokuqo tsü acheni ke. Asüchedo hipau pesü, nono ni kümgha tsüpüzü, ni pelo no o kikime küpükini ithulu ghi kha ghi lupeke, o shikimthe. O Ampeu Jisü, ave küsami, shilu küsami, momu akithi sholuve no akemi küxü kiboghi kutomo ani kemu. Tipaqo kümtsü shou no ningu pelo o kivi lo nipuku pesü aghi lupeke nino o je pipi o je sükhe tsü ani. O qeu, niu pasü Doctor Ntoshe, o qe chena, ashaji lo miqemlei küsükini ighi luvekehu, Ampeu Jisü. O qe chekemi keu, nono o timi kükümsü mlo pütsa tsana, Purana Bazar Sümi Baptist Akuko East Dimapur lo, küpülümi akeqo kükümsü mlo lo. Alhou no müzüsü tsüpüzü, küpülümi mqo no hi, aküpüghü kivi shilupüzü, ayeghi mqa hipau lo, akishekho keu shikhilu keno hipau ghenguno nino shikimthi keu pesü o tsü ani. Ningu hile hi kümqo pesü ngo akeu ye, tipau kimiji lo vepuku ghi ngo anike. Aküpüghü mla pesü ngo vai, hipau ghenguno nino shikimthi keu pesü o tsü anike. Hile hi mla sü ithasü pepa keu ghenguno, o je pipi o je sükhe tsü ghi. Tipaqo akighini akukhu, eno Alhou tsa pesü shikimthe no kümgha anike, hile hi ngolu vai. Aküpüghü jeli, keu mla khi ithakhi pepa keno hi kümtsü, nono kümgha tsülo, o pulo lono, tokulu shilupeni nino olau inikhu ani. Aküpüghü lo tsapimi, ikhilu akemi kümtsü nono kümgha tsü. Alhou timi küpülümi khije hile hektsü pesü ngo anikena. Ampeu ningu pulo no o shikimthi kheghi, ado hipau po kulupu shighi ningu gholo mla tsüpeni ke. Jisü ni khakulu jelo no khunjuni khu ani. Amen. Aki khaki khikighini shilve penike Reverend Doctor Z K Rochil akhi akichiu adokiu pesü tsü ani. Alakhiliu, eno küpülümi, kümtsü lau, eno akhelo kivi petha pesü tsopagani. Doctor Ntoshe no, ni kuholo, kukutsü kughalai, Alhou kümla shikena paye, alau, akümla paqo shimon cheke, ikemu pana, shikulu thaqo, kaghu kümtsü shipüzü agohu, pukheke, ikehu, pana shi, ashaji, tla kütsü vekela, agohu no, amlo kithikimo vehu, palau, papa sübo shive zü masa kepi. Kughabzü, lo khichighi zü nana, nibdini bungu lo bzü ilhe akenbe. Puhu tike, hi misham ta khulge, ona lo shikimthi ani. Hile he, Kughumbemi, pekho kümla la, ambemi qono, pope polo lo zukütsübi hi imakhi, otaghi zükena mqono football keshikimthi ani. Kami, tughatsü kivimi, nongu hile kha kemqo, nongu no, akümsü kivi kutpozü keghono hi shilu. Nikuholo, new chairman, Doctor Vikato, palo kümsü, pano ngosüm na kuchou hipau, mishem tapüzü, hi imakhi luke, eghono alo shikimthi ani, aghilimi kümtsü shikimthi ani. Alhou no, Doctor Ntoshe khakhanani, ishi pivike pa shi püzü, iho yo alo kümla shina phike. Kihili ngo püzü, akipin shi apini, akon hispe pa tsake. Doctor Ntoshe ngo, pani bunu kono, akithela, hi khakhani akeu lo, alove akeu nguna aküsau no, ina alove anke. 1961 moza khitsogolo no, WSB kenu kene o, ebe la shikato shingyo atsal hipolo no, Alhou khengyo huktu shike. Ampe lhobla kishna shika shani. Toghoye ampe lhobdi kini na Alhou khengyo shina shani. Ikehu, kha ki shaghi püzü Alhou kümla hutsukeu tsala hipolo no. He, Kristo kheu kiviu, Doctor Ntoshe, kha kivu shike. Eghono ilo kivu püzü, panongu gholo nighi alove khani. Kuchesü lakhi ishi püsü shani. Leshe, akhena mkutsini, ajo lakhi la ishi püsü shani. Ampeu no akishi khapku tsümaye, aki kishimi no, aki kishimi ju küpka adowe. Ampeu no aphighi süsho tsümaye, aghokhemi khe ageu adowe. Taghi, Corinthian atomo ake 3 ajo 11 la. Kughengu abo kha khikhi khave akeno, tiye Jisü Kristo ke, tipau nguno alau ye kütau bokha kumu kahai. Alo tsa püsükelo mgha keu shilupeni. Ina, bokha khevingi mutpa zuno, akeu nisho pagani. Ina ho, abo tona keu lho Jehova. Ni pulhosü, ni kümgha tsü keu lho. Shikimthi keu pesü otsani. Atsala thegha pesü nzüpüzü, ningu pelo na hili lagana, akhala ani qabzü, akibo ojelo na shikimthi ne shani. Nono ighilo, nigholo ngotsülo. Ena akibo pephepe otsünike, ojina, asatu, ai hipaqo kümtsü shikimthi atsü. Aki hi shikhi pesü, oqeu kiviu, Doctor Ntoshe ena pa ni noqo ilingo penike ikhi pesü ne shani. Hili ngo püzü akhapushu peniu, hili ngo püzü kümgha ngo phelu peniu, külakshi ngo phelu peniu, ena aghungu kimthe pofu shi ighilu penike nikighini petsani. Ampeu, khuno khuno iche me hipau sivekena pano kima kümtsü ithetsü, nikuhono, keu shilukela po, shikhilu keu de ojelo na pephepe otsünike, no omlo khitsülo, ena oktsü kungtsülo pi, kümtsü amlo akümsü lakhi shipüzü, Jisü jelo na kakumto khuluvani. Amen. Alhou shi. Aki hipau, akona keu shikhilu kena, pephe pesü Alhou jeno na Doctor Ntoshe ena pa bolum ko tsani. Hili ngo püzü kümgha keu shilupeni, ena, Alhou mtha kemqo akili akela, isi kime khilupeni ke, apu jeku, anu jeku, aghungu kimthe jeku na akibo khepe tsani. Alhou jukuvü, alokuthu lo shilo apiniu. Tihiye aküpüla ketui atsa pido. Timi hipaqo ani ikeu kütsüghü pilve penike ado tsüni atughuno Doctor Vikato Chophi, Alakhumpiu, Akukuhumpi, akhiniu no Engineer Boheto Chophi, Development Convener shi kütsüghü pilve penike ado tsüni. Atughu shi kha keu lo shikimthi ani. Akeu pesü alaküpe akeu new pastor niuli. Olono Senior Pastor Reverend Doctor Z.K. Rochil, tolo mla kha kemi alu kemqo. Eno new Reverend Doctor Yevi Jimo, Doctor International Bolomi. Qo. Ni pano bazar la, ni kükami qo tinguna lo, sakpemi qo. Ni skena sakpemi qo. Tsülo aghiu tsülo ani, eno. kümtsü mla kha kimi kümtsü agiu tsü ena, ena khalo kimi petha pesü tsülo ani. Alhou shikimthi ani. Wovekimi pela, niu sakipeu, Pukhavi Chopina, board chairman sha. Ikela, ti, utsija kuma sakipeu pokola beng beng ke, ke. Alo kela uno ke, ke, ina sha ju president sha ni, ni sakipeu kheve. Pana kümsü keu saghipu, ni board la. Doctor Nitoshaki shive tsünikeu tipau agenda pe lo kechoi. Ye ninguqo board no küpütsa loi. Ikeu board no eta kümsa lo ngepi ningu khakta shilupu küpütsa kema akila ploza luma saketi. Khasha mbe botho ningu general meeting aki küpütsa shi. Ikela aki kau lono alu shikimthe. Ako wom ko tsa atla alo kishi plosa khatsu. Kota shi ghe tithe ningu. Ni pano bazala kagamiqo eno kaghe sakpemi council la ti kagamiqo akchopu pano nguno ighono amlo kilo shipu plosa khatsu keu lo hi sailo kechoi. Ikeu akina plosa tsüve shikeke ningu taghe. Akeu thivene ipeno ti. General Khlaya news ne pastor na ninguqo khasü lo po ilhena. Akirin dolu pu akihutu. Ikela ishi piveni shi akiu ye kümtsü aime. Ikela thishaje pizümoveni. Ikemu alu no akichekhe ba kümza pulana ningu kümtsü pena ve abe bu ilo ishi sulu pu. Kütsü kümna ve keu ma ye kuana ve kha ve gha keu shimo kechoi. Ipila akima shani mgha tro pu ilo ningu bokajon kona solo pu akihi shikulu ke. Akichekhe keba kümza pu ningu ghi ema alu no kuta shini kümgha tsü pu he salo ghi loi. Olo no itaghi ishi piveni shi akeu ye. Hikümtsü alu no pulo kena, yeni wa kha ghi, aküpüla shi süke. Ikemu atsala kila lo move ti hi khe kila shi niu, sine pastor ne vege te, pana alu kümla süksü shilkeu tsala ipalo kosü keu ningu itha anamu. Ikemu ikcho pa alu no ishi. Ado kivi pesü ningu kümtsü ke peshi kimthe ani pu. Ishi ishi lo akeu ye akoto ye. Alu shikimthi masa kimna shaka le kha ke ningu. Ikeu shikimthe vekeu eno shikimthi vekeu tihi tipau kirin de lo ange choi. Ike ina lakhi ishi piveni shi akeu ye. Ake shikhiva alu shikimthi masa keu ti akota kela ye. Ishi na shikimthi keu kini shulani. Ikemu, khila lakhi ishi piveni shi ani. Te aki ishi na khakhiva keu no niu Pastor Doctor Nitoshina bolo meli ngo na ki pe amo ke. Aki ne shi piveni pala nguye, ninguye. Ako lo ite ko na yo no kula mi keu gai pu pa ke. Pala bolo mi ako kila ngwa ye ani pa ta ni ko ki pe ani niu pastor ke ta ke treatment lo ani shi keu. Aki ye holo wa no ingimu, khakhive süngo sashi khebu shikimsa shipa, ha, akendo mo pa ke bo no mu, shina akendo lwe tsa inge keu, kono kono adaju, mi keu se do sha no mu, yeghi bu kutbo ve tsa kena kümtsü shikimthi pu, akota shighi, ta lakhi pini sha keu ye, himla kılga, kuono kutbo bu khamla kla alu, na kümtsü chen keu. Deacon, deaconess, ena ti taghi ni ko Purana Bazar la ni zikana ghami kuno kono kupo zagla kümtsü shikimthi ani pu hiya alu pulo ge ipi nong kümtsü lo shikimthi ani kone kidono. Atughushi akikhe ulhou je shekhe eno shikimthe ani. Ye hipau gholono ishi jono phisüve masa keu tishiveni shiani. Agihu pesüno Reverend Doctor Z K Rochil akheu akchiu, eno pa gholo akhemiqo, Doctor Vikata Chophi, Alakhampiu, Akompi, eno Akolo Kümlami, akhotoshi akighimiqo, Alhou küpülümi kümtsü lo agihu pesüno küsajelo ani. Pasha lo shighi Inovi Hoto Achumi, Chairman, East Dimapur Sümi Council. Ino Vekhoho Jimomi, Chairman, Purana Bazar Siyum Council. Purana Bazar lo nono kükamiqo, sakphemiqo, eno zükehelo Alhou qeu, eno apagholo mlakha akemi. Ni kükadou, eno aphughuna lo sakphemi, ni zükehe ghami. Tingno alau, kije hino ili kümqo lo ani keno, kümtsü lo agiu petha tsü lo ani. Ikhone keu lono Doctor Ntosha Pastor kishi lukeu ghili pithive tsü ani. Kankeu 2021 ningu ex-chairman Ino Pukhavi gholoki lono akukuhou mpi no küpütsa khathave no public meeting lo peipeke gholoki lono final approval luveno lakh 10 budget lo sülu. Kakini aghikeu ghenguno kumoe, kumokene ikemu akümla jeli kütau kümtsü kukucho khiveno akukuhou mpi no Alhou kümla, kimiye kini kümla, shinikeu pulo luveno, senior pastor eno chairman no sasü atsathi hipau lo kümsü pukhulu ghi, Jehovah Jireh akümla hipau itokheluva. Khashi lukhi loye Reverend Doctor Z K Rochil no ningu sasü azünatha a hipau mqa shou ngono tsaktsale akighindo luvetsü. Aki design hipau inokughu sü ighikelo pulo kile luveno atsala mku akhilakhi 2022 lono aki hipau huthu tughu shilu. Aki hipau shi akelo anyamgha me ikukithe ikukithe auve. Aki agholo kibi khoi tomo chimove keu, shini shimo keu veksa sholu eno. Shiwo ashe tolu kelo ghika lakh 15,005 pove, atsala kini, akhi bidi 2022 lono shikhilu akhi kini dolono. Tili ti Sunday kative o, atsala küthü panongu ye thelu pa akütau veke. Hipau ki shi ake gholoki lo akhana akükümsü kivi akighini lono kupupa ani. Akhoto no iu alakha mbiu, akuho mpi Doctor Vikato Chophi, New Deacon Cashier Ino Akheto Jumi. Itsü ngomu no yemkha mla kükha süsü ighilukeu, Ino Ghovishe Deacon, ishi igholo akupu kivi kutupo tsü eno mlao ashe tolu. Aki hipau master bedroom lakhi, bedroom kini, common room lakhi, eno kitchen lakhi ani. Pastor Ntosha ki hipau plinth area 1208 square feet ani. Alhou no kupu tsükeu vecheo no khimu vekha shimo no aki hipau itokhikeu ghenguno Ampeu Alhou shikimtha ani, Alhou she Engineer K Boheto Chophi, Ghatou, Pekhomqo, Purana Bazar Siyum Baptist Akukuhou, East Dimapur, Alhou she. Akeu no shikimthi tsüani. Ina itaghi lakhi shi kümsülu chekeu ningu dolono ighono akiu tsükile shekhekile veno kungha lono asakhu mkhemzü veno sakeu akimchi tsa kumoke. Ikemu iulo akiu shekhekile keu, aloe shekhekile keu juvike ikemu ado msa veghi kümtsü vethala keu no ishi vejo keu lono aküpau pe thaviani. Itehi aküpüghü lo aketoi. Shikimthi tsa Reverend Doctor Yehevi Jimo ado kivi pesü ni Reverend tsüani, eno shilo shighi Council Chairman East Dimapur Akjo Vihoto Achumi pashela vilpeni aküthu shighi Ino Hushito ni Pastor Doctor Ntoshe Thiküzü ishi noküthü kütsüghü vilpeni ke ado kivi pesü ani. Atughushi Alhou ashe tsüani, pano ado kivi hipau pesü ningu kümatsü no, süna ile kuhokumqo no, Alhou shikimthi lu kepu do kivi tsüke, heghenguno Alhou shekhani, akiniu shi, Siyum Baptist Akukuhou, Purana Bazar, East Dimapur. Akukuhou lo Senior Pastor Reverend Doctor Z K Rochil, pagholo achinemi kümtsa mlakha kimi. Akukuhou lo Board of Deacon Chairman, pagholo mlakha kimi, deacon mi, deaconess mi, eno akukuhou lo aphaghina lo kükami kivimi sakphemi kije ino hilehi süna aküpüghü hipau lo ighilva kino nongu kümtsü lo agiu pesü tsüani. Khoni shighi Doctor Ntoshe, Purana Bazar Saint Baptist Church lo ngolu keu hipau ye Alhou pulo ke ipi ino tishi kümsü loi. Khuno küsükini kulhokini shinikeu tipau ithani nomo küsükini shivekelo akukuhou hipau pelo pa tucholu vepeni ye Alhou no pa sawo hile khikena ipi ino tipau tishi vethalu ani. Ichei mevekeu, avesa vekeu, hipau lo akukuhou no tsütsüghu ghukhe akeshi, akhu akegheni, aka akini, eno thokha kümtsü nongu no kiu kutolu kela, kupuku no shipesü, lamla no hi kutolo akivishi ighilo ani peke Alhou shikimthi ani, eno akukuhou lüthü khije no, akibo khije no, akümla kivi kutomo mlave akeno, kihi kha kümla mlave akeno, akhülo akümla kivi mlakeu hipaqo khilemo kümsüma mono anani. Thokha kümtsü pa tuchomjo lamlu süsü ighikeu, ighono akukuhou ghi eno lüthü ghi zükujo kepu, ikemu kujo amu, mza amu, hipaqo kümtsü Alhou je ghenguno, eno Alhou jukupu ghengulono, Alhou ka pekho zünke ghengulono, akümla kivi hipaqo kümtsü mlalu vekeu lo, shikimthi keu pesü tsüani eno, akibolomi ye, abolomi asholu kumuqo ye, akümla kivi hi kutolo mlalu nani ipi, hi kutolo mlatsü nani ipi keu tipau ye, lakuju tipau keu mo kahai, akümsü lomo tipau kahai, ikemu thokha kümtsü lamlu keu, tuchomjo keu kümla hipaqo mla ithatsü keu tipau nguno alau no, itaghi aki ninguno kümsü momthe akeu, akümsü lomo tipau kahai keu, aki kivi, aki chekho kivi hipau shipesü Reverend Doctor Ntoshe eno pa kibolomi pelo hile ngolu peni, eno hile ino akhu akighini shi apeni, aki hipau shikhitsüke ono akukuhou shikimthi ani eno akümla kivi kiu mlave akeno, timi kütami lau putou akümla kivi kutomo mlani, ikemu putou akümla kivi mla akeu nguno alo abocho lo akümla kivi hipaqo mlalu keu ye, khunomo shichemo keu, akukuhou lo, aphaghina lo, khunomo shichemo keu, ni Purana Bazar Saint Baptist akukuhou no hi kutolo mlatsü keu ye, ighono Alhou shikimthi ke eno Alhou no Alhou kuthu lo akukuhou hipau sho amlo kikhi alo kivi eno Alhou mulo akukuhou sho alupeni eno kükümgha. Ni kighini ye, ningu abolomi asholu kumuqo kukhu kighini ye, ni küxü tivilo kümsüma mono, aki hipau no, mauve mo keu kutolo, aki hipau ache keu kutolo, akhu akighini lono, akukuhou kümsü lo ani eno, akukuhou lo kutupo no, kha kutupo no mlasü ghivi kemiqo nongu kümtsü shikimthi eno, nongu kükümsü kivi, nongu kukughu kivi, nongu no aghi keu, hipaqo kümtsü pesü akümla kivi, hipau shilu keu ghengulono, lüthü küxü lo eno akukuhou lo alau kümgha achepeni ipi ni kighini hipau pesü nongu kümtsü shikimthi ghi nongu lau hipau pesü sajalo ani, Alhou no kümtsü kümgha tsüpeni. Alhou she shikimthi ani, atsala eno ado hipau pesü ni kümgha tsükeu ghenguno. Eno, agiu pesü, ashila aghungu lo, alakha Ampeu, eno ashila aghungu lo Ampemi, sakiphemi kümtsü tsü ani. Ni hile Reverend no piva ake, pimo kipshi ake, mo ilo kümsü lakhi ake, ni ye keltom. Ipu nagha ye, eno zükehena ghami hipau pu nagha ghi keltom. Ipu züne ta eno Purana Bazar mi, kukuhou mishikuhu, eno küthü lo ye, akivishi apase ithikeu ghenguno nongu vilo kithi lo atsa piveni pi, hile ikughani. Ike ishani. New Reverend va New Doctor Ntoshe na, 2025 October tarikh 12 jina stroke shiveke. Ekele ye, niku kuhou ye, tile ne ishi kutolo pasasü, ke hihi kümtsa mla khasü khughani. Eke 2025 October 12 na, itaghi tishi khani. Ishi, hile hi akuhou no pisü ghivai. Pa kishi vetsü ke ono pa ye thoghaghini salaghi keu kumoi, ikemu ita panongu no piva, ike akümla kivi paqo shiani. Ikemu ino hipau lo pini shive keu kushina pa ye. Ni gha mqo, o kelto mqo. Kushina pa ye. Purana Bazar keu ye rescue ke. O kumqo lu ye kethono Srihutomi, Sadakhami, Atoi Izümi, ishi akuthu pa ankehu, ino hipau lo kila pini shikeu ni gha mqo. Hihi Purana Bazar Sim Baptist akuhou no, akümla kivi ku pesü, ni gha mzü kihena gha mlau, ni gha mkelto kegha nguna, into sheghe, o pabolo mighe keltomi. Apunu gha kushou keltomi, ishi kehu tito, ke apu aza ikhe toghono tipila keu ye, keltomi pekhalani, ke toghono ningu aqo lono, alokuthu lo khile khile khoche khiche pinamu akuhou hipau shikimthi amasai. Purana Bazar keu nongu no kümsü ke Purana Bazar likhi, ipi kümsü la ke. Ikemu Purana Bazar ye simna tsa kumo shingra toki ke. Asho ye shingra kema lo ya lu ngo motor ngo chena ngo beza to bus khapu shingra shike toi Purana Bazar kemo tile era to bani ipu chikümtsü khana shipani. Ishi kutolo pastor Ntoshe ke pakta keu rüsü keu, pau küsü kini nana pana kha keu, pana ngwa keu, kutolo sa keu vechono aki hipau shilu keu küpüghü, tighenguno shili jekuvai. Eke tipaqo lo nia jekuveni, ikemu Deacon Board Chairman wove keu mqo lono Deacon, Deaconess khunoqo wova akena tipaqo kükümsü kivi akeu vechono shilu. Itaghi ningu ye ataghi mna khathapa keu tipa ye nighi ighiva akena pektheni thuru picheni kemu panongu Deacon akithe, Deaconess akithe, ikemu ghi kümtsü akivishi tiachipe ipi ighipu tipau pekha pesü hughiloi. Tipaqo lono achinimi lakhi mu iqemi pa thuaphi. Ikehu panongu no kütüta kibo no shiluksa shola ke tui akuchou puno lüthülüghü laghi aqo loghi atsa lite kishingela, ipi keu mu kahana aqo ye kivi tishiloi. Ikehu ti püzü mlai ghi pu Deacon, Deaconess wove keu ishi le lo ghi mlave keghono panongu kha ki kumoi pu panongu no. Pastor Ntoshe u khisa pikipe pe khive tsena. Itaghi akithemi na achinimi qo no lakhi mo ve khuvetsü keu kahana akivishi küta dangu mla küta re shilu sa ke tui shitsei. Ikehu, nigha mqo, Pastor Ntoshe imekeu. Ye ampia akuthu lo chari shi October 1, 2020 singela, 2020 pe singela. Ikehu, ampia kini kha pikemu kini lo che pikemu, kuchou ye ampia akuthu lo ne suva le shi, ikehu tono. Ibe va kini ikehu, akukuhou hipau, akivishi, akümla kivishi ke, ike tono. Purana Bazar na kukuhou ye alhulu kime pu business gha ni, kini me gha ni, ma ye service kime gha khani, ikehu, thokha shilchi keu pa tipa thono nani. Ikemu, nigha mzü kihena gha kukuhou ye service me athikina aktha. Ikeu thono kha, pu khe tihi kha keu, ike tono, atsa lichimo, nongu ye Purana Bazar ko shikimthi masa, atsa lichimo kho kichile. Ikemu, lakhi no vule pspa inkeu, Purana Bazar ko kemu tiye, ishilip keu to khila ne gancha. Tono, achinimi ghi aphiba lo ighalani, ighalani, ampe chighi ghila, momu tito, momu kidani, ike tono, Purana Bazar mi ighi mo keka, pastor mi ghi, pastor ni ghi, youth leader ghi, Purana Bazar mi kumo keu kwa ipi, Srihutomi shara Sadakhami Atoi Izümi ipi, he, pane Purana Bazar mi kumo kepi, levi akibu khai, sapsama sa keu khai, ipu, timna ni lau ku tui akümla kivi shikela, ni ghi tipau pesü, akümla kivi tipau no, ajule chelo, nono khile khile ulu tsüle pinamo, hile he Purana Bazar khikami, achinimi. O, Deacon, Deaconess, khikami, kümtsü na, Pastor Ntoshe tala ye. Akuchou pa akhe dola, akhe pulo no, akümla kivi shiche keu ke, ipu, ike, aki hipau shive keu lichi kumo püzü na, itaghi. Pa kugha pesü sahumi akeu kutolo tishi pekche pani. Ikehu, akhoto no ti kümsüle azü ghi shikimthi keu tsa va, ikemu, nigha mqo pele hipau kümsa vejela sa. Ishi ye petha shikipe angi bena to kümsa sa, iko to na, alokuthulo khile khile checheghi pdamo, hipau, timiqo ithi khichema sa ipuzü na, nighi achinimi, yeghi kela, pano küdau kutoi akümla kivi, mla bo masa kena, titoi khichema sa, kümtsü simi, kümtsü lakhi ke, ishi timilau akümla kivi shicheni mu, niku kuhu, Ram Bazar kuhu pano, ashila sakipemi, aghungu sakipemi, kutopu, akivi kümla mla keu, mla nishi keu, itha nishi keu, pakta keu, nini aki pau shikela ke, niu deacon chairman, o niu shakheve na, akümsü khaminja, ikemu ne, ni gha mi ke, ni kikau, ni kikatu, ni tokhu, niu chairman sho tokhu ma ki toi keu shimla, ike tongna, ketami ki kekele na Assam type, Basa type shiven keu, ono nkho shipu, lak tsina ta ja shai, kemu ni kuhu, ono, tishive mla thon, shisha kena lu shin thon pe, akümsü kivi shipu she, lak chighi, public na lak chighi, ba cha chigela, akuhu, ono tia, ala veche suve, ike pa uno, ala veche suve ke ono panongu ayi kumo keu kumo pu, necessity, panongu shi akeu, shima saye shi keu akümla kivi peva ke, te ono, akhua kigna kimo, ekhocha ke chegele kimo, lütsüla, khila, paho, khila. Pran Bazar kuhu, shikimthi chema sa. Etaghi sim vila ghi chi, pichelo pe atsai pa pese, kümtsü vila peni, kümtsü shikimthi. Ala kümtsü. Atoshi, akisha agiu sükümsa shekheyu kümtsü pesü, ni pulo sükeu apa lo vizüla khetsani. Akiniu shighi, ni Purana Bazar akolo Alhou kheu keu, ni Reverend Doctor Z K Rochelle eno pagholo achinimi, akukuhomi, eno kami kemi, ashila ghungulo sakipemi Alhou ghenguno amlo tsükhi chekimi kije, Purana Bazar akolo ni ghengu kümtsü lo agiu, agiu pesü nongtsani. Akiniu shighi, ni kamiqo eno sakiphemi, abolomi asholo kumi kije ghiva keno kümtsü lo shikimthi ani. Timi kutomo no ado nlenge, ado vekha tsüma kipi kümsa kimu. Ino, imuno kishi ime ghipüzü, pana kishi süve keno ta kuchopu, ini ime ki toi sükeu lo. Akuko hipau no ino kümsa keu no ala toka kümtsü kupu kulai tuchomjo keu akina aki kini kha kini shikimthi shikeu tipau kümsü püzü ado hipau lanke. Ike nongu no tha ki kitila kutu tsüve shani. Nongu no akümla kivi mla keu pe anke pikha kümla pu kümtsü anke mo peko khopüzü ado mkhoni shighi. Peko khon venge nongu po kikhilo no ve tha tsüve shani. Alhou no ayeghi polo timi pulo khipüzü, timi kümtsü, imeve kepu do, aluvi kepu do, thoka kümtsü Alhou no khope pa chinge. Tipau dolo no, ndushe, aküsü palo ighipüzü, cheno, he amlo ksa, ighono, akümsü küpüna ghi ayelo, kutoi nongu no mla tsükeno tipau ye, pikha kümla puke, ike ino, ishi khatave ghi mla likelo veni. Pana stroke shiva keu asa chilu kelo ningu ghi mtazü poi pighi. Ikelo Zion Hospital lo emergency room khala lo pakhive paghi. Ike ino wo pa tsange mba ye di khoshile amo ibzü atughi ada dolo no she pighi ghi ke atuthu ghi alo khono shimla na ghi ino. Ishi kutho ghi ani tsükho ghi alo vile shi. Ya Alhou, iya yeghilo miye tokulu pishang. Nighi nishelo kaptsangimu. Hiye nono kuputsü masa yebi Alhou vilo chimpe. Ike tishi emergency room khalongu abzü. Ni Purana Bazar kono thoka kutupu kishe kulishi chena le ICU lo admit shive. Ike amlo nongu mla ke, bashi ilo khuju. Ike mo, kile mo, kata keu shimoe. Ike tipa ji putho, tsi taghi. Na amlo sa keu ghola Purana Bazar ko, akko na chi, akko shi ghipüzü pütsa ve no ve, il tha kinani pushi ghi na pütsa ve, a dan sa si ghipüzü chi putho kutulo chi pütsa. Ike taghi panongu no chini gholo kutbutsu keu no ighono amlo mto kithe. Ipu Alhou yeni kupusü langi pichi Alhou shopukhae. Ikemu thana okutolo pa shajile ekla kitani piu kitla mo ighimoe. Ike ni kümsülo ni avoi züvui. Kishive na ngela pi tipaqo ashu sauma sa kile juma sa kela tipaqo alolo lo mzü mo mo akeu dolono. Purana Bazar kuno thano ighipüzü mi ghitsüshi. Yeghi kula kuchupu panongu no sasü ighi püzü, Guwahati lo vecho sasü lo veni pi. Toka hikime kuchupu panongu no kuto süsü panongu shi sasü lo Guwahati lo khitsü. Ipu tuchumjo ipu hikime khivetsü ani ipi ghi püzü itaghi akiniu hikime tomo vela sapi itaghi akiniu ghi tsükulo. Tishi panongu no tuchumjo püzü tishi no akithi lono imikha sasü ighi. Ipu pano kukuholo süghi kelo, panongu no chi tuchumjo püzü itaghi. Pano sa kelo aküsü kilo khije uve keno tipau bill kakuju püzü itaghi, takusho pu tsüchilele. Ye hiye ishi moveni ipüzü akuho no ju, akuho lütsü no akibo no aküsa mpa no ju keu no hipaqo kuchupu shiluva ke, ye khe ku shiva kelo titava ke pi ama kumo. Tsümomo. Pano khije bill shive keno itaghi takusho pu tsüchilele. Alhou kümla, mla ishi khi mla keu, ishi le azü mpighiva. Ikemu, timi no mla chekeu no ala küghüsü mla keu puna püzü ku ithulu püzü amulo kikhe. Ipu sasü ighive ke thau, amina kümsü ishi masa, ishi masa keu akümsü ki pesü ntsü. Amina kho akighini lono ikhu, amina ka kini tsü, amina pa lamlu keu achu achu. Hipau tsü masa pi lamlu keu. Tishi tuchumjo ighi püzü. Alhou kikime gholo puna püzü akuho no. Imu akithi lono kha sasü ighi tsü kepi ni Alhou kuthu lo nongu shikimtha cheni. Ipu akübülü kha namu. Akukuho hipau Alhou nono Alhou kuthu lo jukto tsü lo pi ni kighini Alhou kuthu lo puna püzü akuho ghi no ikha cheni. Ike pa sasü ighi püzü, tishi no itaghi, akukuho no, akümla ilo kitila mla la mono atha po, chopu pa tsü püzü sasü ighi no itaghi, pa chumro keu gholo itaghi, pa lo kughunu shingo leveni no, pa kipa hipau lo, aki shitsü nike kuto püzü. Cheno akukuho no kuto keu gholo no, juküsü, eno tilehi, Alhou kuthu lo po khopo ighi ju apini uno new engineer Boheto eno. Ishu new deacon gho she, küma in charge püzü küma no hile ju. Tipau gholo Nick Jovikato, deacon chairman. Pano küthü no, pano küthü kisha keu no alo, ado peve. Atsa lakhi mo iloghi mo keu tsala kha. Iloghi püzü ipeve, iloghi püzü ipeve püzü, aküxü kütsü shi. Pano küthü kükümsü, pano küthü doki ipeve püzü, akümla hipaqo kümtsü ishi khilke. Ina aki khelo no pano küthü shikimtha ani. Pikeu de, apha na, akukuho, lakhi shaghi na mo, athu doki bolo. Ilo mla ani keno, tipaqo kükümsü kivi. Tipaqo no Alhou ita kivi chono, akübo hipaqo shilchungi. Ikeu puna püzü akukuho lo. Mla kemu no, Alhou qheu no imeve keu lo, tuchumjo ishi khi alaghi thokha kümtsü lo, kupu külai, nno kümsü keu no ala tuchumjo tsüpüzü, nno kishive nani kelo pi akeu tipaqo chopu inimo kha chopu pulütsü no, nbele khile ma akümsü lo küpüna mo püzü, akübo hipaqo kümtsü shilube eno, küsükini akithi lono, imikha sasü ighi tsü keu ye, nongu küpülü nongu kighini, vechono hipaqo kümtsü shilube pi. Aki no aki kini khepe ngo aki lono, nongu ju ithulu ghi, nongu shikimchi shikeu, atsa mnamgha ishi ado kusha ishi atsa kipimi tomo shikeu, mnamgha ishi ghi piva ke kemu. Pikeu de, aki no aki kini khepe ngo aki lono, nongu shikimthe, ipi pin shikeu, tipau imlo lo kümsü püzü, atsa kipimi tomo nge pi moveni pi akemu, mnamgha ishi ghi. Shikimthi yo nongu tsü shikü, pikeu ghi no, nongu shikimthi, ampe alo shikimthi, alo no, nongu kukuho lo, aki ghi thimi alo kütsümi, alo ipeghi lupeni, kichimi, layemi, axokushu alokushu pesü tsüpeni, sakiphe kivimi pelo naghi, Alhou kümla ala pe kholupeni, tiqhelimi, ashilo, aghungu lo, phuitha kemi, asha yelo sakiphemi, eno, niyeghi lo, sükusho kümla mla lungimi, ipeghi lupeni kepi, ikighini pa pesü, purana püzü akukuho lo pesü ani, kümtsü shikimthi. Tsa kivi pikhive keu kümtsü lo, ningu khala shiküpülü no mgha keu shilupeni. Akimi khani new ex-chairman Inopu Khavichophi, eno itihi new deacon Hojito Pakumi tigila akübo ningu kile keu shikthi thinu ighi ke, uko kile thimla va kemu akimi khisipeni shinu Pakumi ghi athikau gheno, ngo ani ke pi pesü, pive ani. Ipu, itaghi, ighono aki kheno shikimthi keu pesü new pastor thove eno new pastor Twinkle, women pastor. Pakumi no deaconess eno aghinimi, aghinipumi, deacon deaconess eno supporting staff sasü ijina, azü no ilo no, thu kükümtsü kibe kulo, tsakütsali shi, alokhi ito akivi mla tsükilo Alhou no kümgha tsüpeni shiani. Eno, Ashikho shighi, ashikho keng shivesü pini shiani, ikemu tipazü lakhi atsa lakhi shipukani shiakeu ye. Nighi ipu eno izakumo, ni Purna Bazar kukho, ino ngu akeu kile no pakuma ashikho shilu, Alhou no aküxü kughola no süghi cheni kelo mtha keni ghüzü lala. Ikeu ni anipau ni tache kelo ni anipau, ipu ino Alhou kümla shiani, ipu ngo izakumo no igholo ngo, ningu apache kümsü no akukho timi zükujo, ye kishipu ningu kumkha ketu kunu. Ikemu ipu ngo izakumo no igholo ngo nishi, ikemu no ipu ngo izakumo sasü ngo nepi, pi auve. Ne pa zükujo lha kemu, akukho mimu zükujo pi akemu. Alhou no tishi aküpü pekithe tsüpu, ni kukuhou no, aghau no, adikho ipu aza no achuqu pi akishi, ipu ngo izakumo tucho tsüni kile no ashi opulu peke. Ningu apache pughi, ishi, ningu ye, ningu küxü tivilo ni kukuhou, hi Purna Bazar kukho phemu kene. Ni puni zaile no ashi hotsü ke. Tighenguno Alhou shikimthi akukho ipu ghenguno ni khwani ke pi ningu apache putishi kütükile acheni ipu ighono ni mlolo Purna Bazar kukho shikimthi no kihu acheni eno pano ghenguno ni khwa acheni akukho ighono. Ikeu nongu ghi tipu Nepal nesül ke mgha keu shilu peni shiani no. Imi kupto paye te Mokokchung la, Kulto la ani, posting ye. Ike ilo ghi kelo ningu Alhou kemgho ghili kishilu amla lange pinju apuno. Doctor Nitoshe ghenguno akukuhou no tishi pasasü ighi ani eno pakungu akulo khemla vetsa kepila. Akukuhou milo pilo. No kukuhou no süm nhetixu khovetsai ipilo. No kukuhou no süm nhetixu khovetsai ipilo. Alhou kümla shikeu le, Alhou kemla akivi kümla mla vekeu. Ipi ighono amlo qishikeu tsa. Ike akivi kümla lakhi no lakhi kükümsü nhetixu khokile keu ighono kiche kipe kivi mla lva ke nikho ghi mgha nani, no kukuhou ghi mgha nani, eno Doctor Nitoshe kibolomi mgha keu shino Alhou je pilva kepi Alhou shikimthi tsani. Itehiye Bible kiphi eno ashekha kighini shivetsü penike ino Hukato Sümi akheu kucho ado kivi pesü niu pasü tsüveni. Ibrimi akedo 10 ajo 23 lono ishi 25 to pisüveni. Ningu ye khilemu ithamu püzü, ningu no kugha küpütsa chekeu lajupu ntotoi tsüqhüpeni nolo. Kughengu, Alhou ye pano piqhikeu penani kepi ningu no pa pukhulu nani. Ningu ye kisheno kimiye khileni eno akümla kivi shini keno lakhi no lakhi hakutho khileni ke alo kümsü shini nolo. Timi khami toi shimo püzü, ningu ye kuho kümqo chekeu kughucheve moni nolo. Kughucheve ni kezüqholo, Ampeu tsala kupunu ochakeu nongu no ithilu ani kehu, ningu alau shi lakhi no lakhi shi kümto ani nolo. Akighini shiveni. Mulhou lono aghi keu Lhou. Itehi aghungu shipüzü ningu gholo kha keu Lhou, eno ighini keu loghi acheni keu Alhou. Atsala hipau ye nono püghüpe kimijipe qhivekeu tsala shiaghi ke oshikimithi ani. Niu tokulu kumo, o tokulu ke oshikimithi. Ni Purana Bazar Sümi Baptist akukuhou no timi nguno kutomo pighi aghi keu ghenguno kumoe. Kemo otsa kiu ni kütsa cheni keno, ni shika cheni keno, akümla vecheono pephelu kiu kihiye, oje kipipu kümla paghenguno ke. Akukuhou miye mgha nani kepi, aküpülü kije shipüzü, Alhou kemno, icheve kelo, imeve kelo, vesave kelo, ni veksa, ni ushulu küsa pesü, ovlo pipto achekeu hunono, akukuhou vecheono, akümla kivi paqo pephetsa cheni ke, oshikimithi ani. Hi ghenguno, ni küpülü itaghi, shikümto khelu cheni. Hi ghenguno itaghi, ojuküvü kümla pü ghenguno, ni pülaneghi, alomsü khelu pe cheni ke, oshikimithi ani. Akukuhou no, Alhou qhemilo akümla kivi kimla tsüsü ighani, eno alaghi jeli kütau keu lono akümla kivi shi acheni keno, kükümgha ye anipütsa ke oshikimithi. Püghü kimiji süsü ighi keu toi thokha, mlakhilu thakhilu buza tsü lhebo vecheono, ono qhipu pulono, aki kichekho hipau kholono akighini shighi. Eno shaghu kükümtsü shipivilu ghi, xülupeni kighenguno, aki hipau mlakhi thakhilu püzü atsa lhebo vecheono, ikipe pesü otsüva ke. Alhou no kümgha tsüpeni. Kuloji vetsükemi, kutubo vetsükemi alaghi jeli lono, akükümsa ka kini, aphimpi, kümtsü kutubo vetsükemi kümtsü nono ithulu vai. Eno ino pulani, aküxüpu kakulu püqa kümtsü nono yekthi pesü khilva kepi. Eno po khemla nono, asakhu pesü ghoti püqa kümgha tsü nani kepa küpü shiani. Atsa lhebo ye, xülela acheni ake. Atsa lhebo kümsülu ke kümtsülo ningu ye oshikimithi chenani. Ampeu, nono atsa lhebo kümgha tsülo. Atsa lhebo vecheo timi khije hili ghipüzü kutbol va kena. Kümtsü shomno kümgha tsü khapeni keu no oshikimithi ani. Aküpüghü, pekthi süsü ighi keu kümtsü nono oghungu akimi thepesü ningu kümgha tsü no ningu shikumto tsü no. Ningu puloni ghi, aküpüghü hipau kümtsü pekthi asho hulupe keu ghongu oshikimithi veghi. Nono ningu kümtsü kümgha tsü khapeni ke, Nazareth nagami Jisü jelo apalu shikimithi ghi ni khuani. Amen. Akiqhelo no alo shikimithi. Kükümgha lube, akümla gho küsajene kutani ikeu shikimithi, New Children Pastor Holito Tsükeghami Baptist Ako shikimithi ighena akümla gho kükümgha ghenguno invest penkeu küsani. Ningu kümtsü amlo akükümsü lakhi shiluveni. Aküxüpu, ajekipi, akughushu Shekheno sükümsa agi kihu pesü otsani. O kükümgha, o kikime no nibo nile ishi, akukuhou eno lüthü lakhi kiküxü lo kümgha tsükeghenguno oshikimthi ani. Iloho, o kikime gheli pini kepi khakümla. Nono timi lüthü lakhi kiküxü lo kümgha tsükeu, akukuhou kümgha tsükeghenguno oshikimthi. Akukuhou ni Purana Bazar akukuhou no. O thokha jeli kümtsü la nibo nile ishi nono. Panongu lo lo itaghi imbeji sa lhophe tsana. Kükümgha kivi jeli thokha kümtsü nono. Akivi kümla. Akukuhou. Eno itaghi imbeji sa ni passing to shino küxü kibolo. Akibolo mi kümtsü küxü lo kümgha tsükeu. Impi oshikimthi ani. Akivi kümla mlave tsükelo nono itaghi alo shi kümgha tsülo. Tipau lono itaghi, o kükümgha lube kini thokha kümtsü la itaghi nono. Nibo nile ishi panongu no akümla gho kipe pesü khüpani. Iloho no ye kime kütütsü pünoghi panongu no. Panongu khukhu kighini gholono. Panongu kumto lono. Panongu vu itaghi imbeji sa atsünzü pele ghi shi imbeji so. Kümla kükha jeli kümtsü lo sükhape tsana. Ni gholo tsüne no kutope khava ke. O tsana shikimthi tsana. Panongu no ado ikipe pesü tsüve kilikhi kumo ikemu. Akümla gho thokha jeli kümtsü bepini lhopini pesü khapani kehu. O tsana shikimthi tsana panongu kümla gho hipau ikhilu tsülo. Nibo nile ishi pofu shighi shi nono. Alau shi nono kümgha tsü pini keghono oshikimthi ani. Ipu iloho nono akukuhou. Ni Purana Bazar akukuhou la itaghi thokha jeli kümtsü la. Khakulu küpalo thokha kümtsü la nono itaghi alo shi akibo lüthü kümtsü la kümgha tsü alo. Panongu no imbeji sa kime pusa putom shi peve kibolo. Nono itaghi alo shi nono küghü sana. Mpio nono kümgha tsü pini keghono oshikimthi ani. Jisü akivi akiqhelo no ipu iloho shikimithi. Akukuhomi deacon, deaconess qo no thokha jeli kümtsü pekithe pesü imbeji sa kive kutope khava kehu. O tsana kümtsü shikimthi ana chulve kemi kümtsü küxü lo kümgha tsü. Eno itaghi imbeji so. Nono ighil kemi kümtsü no chul kemi o kükümgha chupusü shopusü itaghi. O jikuvu ghongu no ami kucho aküpülü vechono. Itaghi alo shipu thoghi shighi shi mla la pini ke nono kümtsü sho kümgha tsülo. Eno mla ithave kemi kümtsü sho kümgha tsü pini ke. Thokha jeli kümtsü ghongu no shikimthi kipe so tsüghi. Apu ano aghungu kimthe vecho tokulu khinchini khuani. Amen.